Di Pantai Gotoria, ambo pernah diimbau wirid wisata di urang tu. Kabatulan ambo ka sinan tu basuo lah urang mampasewoan baruak bacamin. Pantainyo se bacamin baruak tu. Baruak minyak karambia lah. Iya kan? Sudah tu buatan manyewo 3.000. Pak, bara lamonyo baruak ko bacamin? Kalau agak 3 tahun alah, Pak. Iyo ado perubahannyo, cek. Galak tukang baruak tu. Nah, andaknyo kalau baruak lah pandai bacamin, iya kan? Atau pai nyo ka tukang jahit tu lah. Iya kan? Ah, baruak itu macam nyo tukang jahit ko urang Piaman. Sajaleh-jaleh we tukang jahit di Kue Taji. Tibo Jakarta lah tailor jahitnyo. Kok ka mambuek baju ka sastel mah, bab itu, bab pangana awak. Salamo ko mamanjek karambia, labiah-labiah bini ambo tubuahnyo gadang lo. Ah, nampak se urang manonton di bawah batilanjang itu satinggi itu karambia nan ambo panjek, malu ambo dah. Bueklah baju agak sapatagak. Lai ado pangana baruak cak itu? Ndak kan? Sasudah pangajian, Wak, kalau ndak ado parubahan, Wak, ka nan elok, Wak, agiah namo tu. Ambo ndak ka manyampaian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo Buya alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، والحاضرون والحاضرات yang dimuliakan Allah. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وفي آية أخرى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. وقال أيضا، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أكثروا ذكر هاذم اللذة يعني الموت. وقال أيضا، تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنة رسوله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Yang kita muliakan Bapak Pengurus Masjid Nurul Yakin, BKDP Kota Bangko, Kabupaten Merangin. Dan kita hormati Ketua BKDP Kabupaten Merangin, Kota Bangko, dan seluruh Ketua BKDP yang hadir dari Kabupaten Tebo, Kabupaten Sarolangun, dan kabupaten lainnya, Jambi bahagian barat, yang telah hadir di Kota Bangko, Kabupaten Merangin, dari bukik Bapak lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Selaku tuan rumah, sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, mananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan takambang, jamba nan ka tangah. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Nan kito hormati seluruh ketua BKDP di seluruh kabupaten, kecamatan, dan kelurahan yang hadir malam ini di Masjid Nurul Yakin. Dan juga Bapak Ibu yang duduk di bawah tenda yang disediakan layar untuk menonton, dan kemudian di luar itu bisa merokok. Kalau dalam tak boleh. Mudah-mudahan semua kita yang hadir ini diberkahi oleh Allah. Yang kita hormati Bapak Kapolres, orang Pariaman sendiri yang baru bertugas 2 bulan. Beliau sama dengan anak saya, ganteng dan putih. Ya kan? Mudah-mudahan istrinya selalu sayang kepada. Padusi lain tak boleh jatuh cinta ke inyo. Sebab apa? Nanti marah istri. Yang kita hormati Bapak Anggota DPRD, Bapak Ibu Lurah, seluruh pimpinan masyarakat nan kami dahulukan salangkah, nan kami tinggikan sarantiang, dan seluruh orang-orang Melayu, orang-orang Minang, orang-orang IKN, yang di mana dia berdiri, di sanalah dia mencari hidup. Mudah-mudahan terjalin tali silaturahmi, ukhuwah Islamiyah, jembatan hati antara perantau dengan penduduk pribumi. Amin. Ya. Mancaliak jamba ko, raso di Sungai Sariak, Ujuang Koto. Ujuang Koto. Ado namonyo sinan Bipati. Jadi, Bisati. Bisati. Musajik di Bisati. Ambo basobok jo aciak sinan. Badan gapuak gala aciak. Ya kan? Bupati Suhatri tu. Sarupo iko bana jamba sajo. Mudah-mudahan ibu-ibu yang telah bersedia membikin makanan ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Yang kami hormati niniak mamak, urang tunggang, pucuak nan bulek di nagari. Dahan rampak daun nan linuik di pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabek, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Bundo kanduang samo di dalam, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, kok mati tampaik banazar. Urang nan cadiak candokio, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sabangkonyo. Kok tacubo jo raso nasi, 3 taun taindak lapa, kok takicok jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Wah. Itulah hebatnyo bundo kanduang, Bapak. Mako inyo jan ditingga-tinggaan. Sabab Allah mangecek dalam Al-Quran, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Antaro bapak-bapak jo bundo kanduang ibaraik pakaian. Ya kan? Pakaian tu dipakai baru rancak tubuah awak. Kalau pakaian ko disimpan dalam lamari, indak nampak rancak pakaian. Bara nak ka cantik ibu, batilanjang gogek sajo jalan, lari urang. Ya kan? Jadi badan jo pakaian tu harus samo taruih. Kalau baju ditinggaan, nyo pakai urang. Jadi bini apak kama apak pindah, bao ka sinan. Jadi pitaruahan ka kawan, bapitaruah ateh nyo mancik lah. Lah jadi dadak se nyo pitaruah. Yang kami hormati para alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Saya seluruh Pariaman itu lah ambo tampuah satiok nagari. Di sana banyak pesantren. Mudah-mudahan ulama kita tidak pernah terputus. Amin. Ya. Nan kami sayangi anak cucu ambo generasi muda. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek ka diaja mandi, lah gadang diaja makan. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak bujang kami gadangkan, ka pangganti mamak kok tuo. Guno sangkandih digadangkan, ka ganti baladang palo. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Bana iyo. Iyo pangganti awak. Kito doakan generasi muda ini, baik yang di rantau maupun yang di kampuang, manjadi bujang pasurau. Amin. Itu tigo bujang tu, Pak. Partamo, bujang langkisau. Anak bincacak, si bincacau, anak si ngiang, ngiang rimbo, anak si mantuang panarahan, anak kaladi taleh lala, babanak ka ampu kaki. Itu nan nyo isok narkoba. Lem, kan? Ganja. Nan nyo minum Scotch, brandy, tuak. Itu bujang pisau. Nan kaduo bujang pasurau. Ya kan? Itu rajin menghafal ayat dan menyesuaikan apa yang disukainya dengan kemauan Allah. Apa yang akan dia lakukan, nyo kunyah dulu, baru nyo lulua. Nyo pikirkan dahulu, baru nyo buek. Itu bujang pasu. Kito doakan anak-anak bujang awak manjadi bujang pasurau. Amin. Sia nan namuah bahormati lai. Alah, semuanya kan? Lah, baru nan tiga, maaf ya, Pak. Semuanya kita orang terhormat. Ndak ado awak orang terhormat dengan syarat patuh kepada Allah. Itu saja. Asal orang tidak patuh kepada Allah, walaupun dihormati oleh manusia, dia akan dihinakan oleh Allah. Ya tidak? Ini, supaya kita jangan dihinakan Allah, sasuaikan kupiah jo kapalo. Peraturan Allah tu samo jo kapalo, Pak. Kupiah ko nafsu awak. Kalau kupiah ko sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Nah, kalau orang yang cerdas, kupiah nyo tuka. Ndak kapalo. Nah, kini banyak urang manarah kapalo. Padahal kapalo tu lah dahulu dari kupiah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, ambo sajak ketek lah babawo jo urang Pariangan. Baliau tu bataranak kudo di Baso, di kampuang ambo. Itu kudonyo tu ado kandangnyo ciek lai di Padang Manggateh, Payokumbuah. Lah bapuluah taun di Bukittinggi, nyo ndak amuah maniru baso Bukittinggi. Tatap baso Piaman. Samaso Ulando dang, ondeh-ondeh je dang badang. Katan uyane ko asam bareh ko aweh. Sabeko atak awak lanjo, yo lah atak, gatak, atak pawik je. Kini lah 5.000 rupiah, lanjo lala je soinyo. Itu maksud Piaman. Jadi lala tu tak tantu raso kan. Malala je. Jadi kato baliau, tadi ambo tanyo gaji buyuang kironyo itu. Ambo dipanggia PKDP ko, Pak, alah ka Bengkulu, provinsi, alah ka Medan, alah ka Depok, dan alah ka Bali. Jadi, iko hebatnyo urang Pariangan. Kalau Agam, Pak, ado kesatuannyo Ikam, ado kesatuannyo Ikla, ado kesatuannyo KKA. KKA ko banyak nan ada. Jadi, ambo tuka kapanjangnyo, kare-kare ambo. Sabananyo Kerukunan Keluarga Agam. Tapi Piaman itulah suatu yang harus dicontoh. Di ma sajo kesatuannyo di Amerika tetap PKDP. Ciek organisasi. Ya kan? Ah, itu hebatnyo urang Pariaman. Di ma nyo tingga, atau nyo mambuek surau. Rancak surau tu nyo bangun. Sarupo ko kini, Pak. Ya kan, dapek nyo pitih ko nyo bali tanah tu nyo bangun lapau. Abih tu rami lapau tu dari surau tu. Ambo caliak pagi patang. Ambo tibo jam 4 patang siang. Itu urang-urang dalam. Tapi kalau malapeh layang-layang, itu pandai-pandai sudah gotong royong bakajanyo malam. Itu di kampuang di siko lah. Itu ciri-ciri urang. Awak tak dilarang ka lapau, tapi ramian surau salat subuh tu. Saya takut, kata Nabi, nanti masjid seperti kuburan. Bagaimana kuburan? Bakarami. Rancak kan? Musajik? Bakarami jo. Di kuburan lai ado urang, urang mati sajo. Maka mencekam, kita takut nanti masjid ini mencekam, nan maunyi lawah, nan maunyi cacak, nan maunyi manci. Ya kan? Kita ramaikanlah masjid kita ini. Kita banyak salat berjamaah. Kok jauah dari rumah, yo ndak. Ambo di komplek ambo, ibu-ibu, bapak, tu lah urang pensiun se. Ndak ado nan manggaleh ambek sarupo Haji Buyuang. Urang pensiunan, urang pensiunan tu lai tahu, Pak. Langsuang bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan pemikiran. Ndak parcaya Pak juga, loh. Ya kan? Ya, itu je. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Nah, itu lah urang pensiun. Ya. Ayo. Tibo Pak Buyuang. Lah, ayo aja tagak ni. Ya kan? Tapi kami salat penuh masjid. Sekarang diperbesar karena makin lama banyak orang pensiun. Kutiko karajo salatnyo di masajik kantua. Akhirnyo lah pensiun di rumah, ndak tamuek. Iya kan? Jadi besok saya ajak yang tinggal di sekitar Kota Bangko ko. Iya kan? Datanglah salat berjamaah. Tapi ambo diparentah dek Haji Buyuang, walaupun batujuah sajo awak, Pak, kito kuliah subuah sajo, yo. Panek mangecek sajo, jo jamaah lah, jo. Kalau kini ko lai agak bajaso. Lai rami. Alhamdulillah, masuak sarugo je lah urang nan datang malam. Amin. Ya. Tapi nama nan mambawo galang ameh, beko bokak masuakan ka katidiang pambali tanah. Masih loncek juo dah. Ha. Ah, gunonyo galang ameh kalau umua awak lah 65, 67. Tu maundang urang maliang sajo. Tapi kalau diinvestasikan untuk akhirat, berarti harta itu kita bawa mati. Kalau disimpan-simpan di dunia ko, itu ndak dibawa mati, ya, tantu nih. Bisa bacakak anak sapai awak. Kalau lupa kita wasiat. Ado nan mambawa galang ameh malam kini? Ah, bajanjilah mamasuakan ka katidiang. Atau magiah langsuang ka ketua pengurus PKD. Ibu, bapak, malam kini kito di pangajian awak dalam rangka mambaca sejarah Nabi. Ambo ingin manjalehkan, ya kan? Kan ado urang Salafi, ya kan? Ya. Ah, katonyo, ndak ado mamperingati Maulid Nabi tu doh. Kan itu? Itu benar. Ambo urang Salafi doh. Kenapa saya katakan benar? Ndak ado hadis basuo satiok tanggal 12 Rabiul Awal peringati hari lahia ambo. Ndak. Cuma disuruh oleh Nabi, "Atiullah wa atiur Rasul." Nyo suruh awak maingek awak ka mati. Itulah hadis nan ambo baco tadi. Ya kan? Tapi biko jan apa pun dulu Ustaz ko lain dah. Bid'ah bawa kecek. Ndak ado bid'ah dah. Biko bajalehan sajaleh-jaleh. Ya kan? Membaca sejarah Nabi semenjak beliau kecil, malah sebelum beliau lahir, perlu kita ketahui. Sabab Nabi itu uswatun hasanah. Sadonyo di tubuahnyo tu kito tiru sadonyo. Baa Nabi tu, jo galak-galaknyo, jo jalan-jalannyo, jo caronyo makan. Beda di ambo ndak tatiru sadonyo tu. Walaupun ambo ustaz. Ndak tatiru lah, tapi kita berusaha terus. Minimal jangan kita menyalahi aturan Nabi. Ado disuruah dek Nabi ka awak, perbanyaklah olehmu, aktsiru dzikra, mengingat apa? Hazimil ladzat, hilangnya kelezatan hidup. Apa itu? Itulah mati. Percaya ndak? Kutiko awak sakaratul maut, baru alun mati nah lai, tu lah hilang kelezatan hidup. Nyo minuman urang teh talua ndak usah. Nyo minuman ubek, maileh sasiko. Nyo barosok sakuat urang ndak cuah taruih. Kita sudah memandang sebahagian alam akhirat. Bahaso Minangnyo, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, anok ka baliak ka nan punyo. Iya kan? Maka tak acuh dengan dunia ini lah. Sudah berapa kali kita ke pandam pekuburan maanta mayik? Lai ado juo oto Alphardnyo ka sinan? Toko amehnyo? Rumah rancaknyo? Rumah gadang, tanah gadang, musajik gadang, toko gadang, bini gadang. Tingga sajo. Tingga sajo. Maukah istri atau suami setelah kita terbenam ke dalam tanah, dek ibonyo jo awak, nyo buek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, nyo unian awak? Kok nyo tanyo dek urang, manga siko lalok, Pak, jan cameh nan nyo surang. Alai ado urang situ, Pak? Ndak ada. Ini ada cerita. Jan lalok dah. Bara jam ambo manunggu ibu-ibu situ. Sajak jam 4 parak siang. Perjalanan macet tu, jalan buka tu, buka tutuik. Malam ko nyo tambah lo parangainyo urang buka tutuik. Wah, nyo partamo tu di tangah tu. Sinan buka, siko nyo, ah, buka. Lamo jam-jam. Aneh, Pak. Ya kan? Saya rasa itu berdosa. Tapi di urang itu ndak tantu doso dek nyo. Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok kalai samo-samo, ndak awak sorang sajo. Ado rajo kawan di narako tu sia? Firaun. Ado urang kayo kawan sinan sia? Karun di Salabah. Ado lo rajo ciek lai Namrud, ado lo Perdana Menteri Haman. Masuak narako sia, Pak? Kali basamo jo menteri jo urang tu, masuak narako tu. Ah, kalau di awak di Indonesia ko menteri awak elok-elok sajo. Ini kan ado menteri segala urusan ni. Elok sagalo tu. Salasai jo sajo. Tapi udah tinggal ciek. Mudah-mudahan bisa sarugo aja. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, mampalajari sejarah Nabi wajib. Kito kaji nan sajak dari kanduangan buliah. Awak ndak peringati hari lahia doh. Mambaco sejarah Nabi. Sabab baulang tahun tu ndak makin mudo awak doh, Pak. Tapi makin gaek. Ah, kalau apak kini diagiah tahu dek Allah, apak mati tanggal sekian, kini tanggal bara hari? Tanggal 9. Apak mati tanggal 13. Sibuk ndak apak jo ibu mancari bahan kue untuak ulang tahun awak mati? Ndak tahu apak lo itu, sah. Mano pai ka pasa lai dah, sini tanggal 11. Tapi kalau ulang tahun kemerdekaan tu mengenang sejarah awak dijajah Belando, dah lah. Ya. Sabab dunia ko lamo ka kiamat lai. Kalau manuruik Allah, sabanta lai. Di ma latak lamonyo, Ustaz? Ma mambangun jalan tolnyo, urang utang tu. Ya kan? Atau tandonyo lamo lai. Ya kan? Manuruik manusia. Ya kan? Nabi Muhammad, apa bedanya dengan kita? Bapak Ibu diagiah namo di urang gaek pabilo? Setelah lahia, dicaliak lo kelamin. Diagiah se anak namo dalam kanduangan Samsudin, kiro lahia padusi. Iya kan? Ndak suai. Nah, diagiah namo Erlina, kiro laki-laki. Jadi nanti lahia. Sadang ambo se lah lahia diagiah namo, bamasalah tu. Kalau takana namo ambo Rista Wardi, di ma masalahnyo, Ustaz? Mungkin di Rista tu. Lah sudah ambo mambayia lampu di PLN, kan ado struknyo tu. Terima kasih, Nyonya Ristawardi. Limo kali urang padusi baranak dek ambo Nyonya. Takok-takok anak ambo tu, kan ngeli. Alah mangaji lo ambo ka PLN tu, Sampai kini, Nyonya. Ibu-ibu ingin tahu namo ambo tu agak panjangnyo? Paralu ndak ambo tarang ketek? R tu artinyo rukun. Dari tahun 78 sampai tahun 2020, istri ambo maningga, ndak pernah ambo mamanggok di rumah. Yo, ado bacakak, Ustaz? Lain. Ndak ado tak bacakak laki bini ko. Ibu mamasak di dapua, supayo samba tu jan anguih sabalah, dikacau ndak? Iyo. Sapandai-pandai awak, langkang sendok, balangkang kuali. Bagesoh jo sendok. Untuak a? Untuak malamakan samba. Nan dijago a? Kuali jan pacah, samba jan taserak, sendok jan patah. Ado urang laki bini ko nan galak-galak tu. Sabab apak lain, induak lain, sipek lain, suku lain. Ya kan? Ambo kutiko ibu tu kareh ka ambo tu, ambo ni. Jadi duit ko. Tagang tangan itu, tagang. Bantuak urang maambiak napas ka mambaik, ka malapeh tendangan main diri karate. Ya, ya. Tapi apo nyo? Baiko sore beko, iyo kan, nampak dek ambo sudah nyo mandi babatak, nyo caliak ka lamari, ngambiak minyak GPU. Datang dari balakang, dah, caliak pungguang dah tu, dah. Aduh, lai ndak sakik dah. Maafkan ambo yo dah, lah talonsong sajo ambo tadi. Lepas tu babaliak, ambo bacium sampai anak limo. Kau malawan, nyo anak mamak tu. Iya, iya. Bukan susah tu. Ya kan, kalau kito tu bacakak, carai, pisah, ah, itu putuih pinjaik, putuih kulindan. Iya kan? Mamak tu lah kurang artinyo ka awak. Sampai ati, bang. Ang tingga anak. Ado dulu kutiko ang nikah, den doa bana, bang. Bak pucuk lakek ka ulu, lilin nan balau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin. Antah kok garak dari Allah, lah kiamat sajo bapisah, dalam sarugo batamu baliak. Itu nan ambo minta. Kini anak den nan carai. Jadi kalau ado nan nikah, bako anak pisang tu, ya kan, harus sabar ya. Dapek nan dapek bini bacilalek di bibia, cukup peluru rambut. Ciek jawab 100. Jadi jangan dukuang sajo anak ka laman. Kalau ado anak agak ketek, ya, dukuang ka laman. Bawa ka lapau. Ya kan? Asa dalam dicaliak anak tu. Kok tak ado lah, yo. Biasa ni mak berhenti. Ya kan? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita apa arti pernikahan. Tidak ada hadis beliau untuk menyalurkan nafsu biologis. Tidak ada hadis Nabi menyatakan itu. Walaupun semua orang tahu itu sudah langsung diajarkan oleh Allah. Tapi apa kata Nabi? Membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal untuk selama-lamanya. Ah, itu nan harus kita pahami. Mudah-mudahan saya doakan urang PKDP ko rukun sajo. Sabab ambo caliak rasaki murah urang PKDP ko. Iyo, pai mau mangaji ka Sungai Panuah, rancak lo sajo. Mangaji ka Bengkulu, rancak lo sajo. Mangaji ka Medan, rancak lo sajo. Ya kan? Ah, kenapa urang Pariaman ko rasakinyo murah? Nyo iduik di kampuangnyo dulu, di tapi lauik, acok di lamun ombak. Urang kalau acok di lamun ombak, nyo ndak cameh barumah di tapi pantai, akanyo jalan. Kalau ado lah janjang ka bulan, nah, nyo kajanyo gali sate gitu. Di ma nan tak marantau? Jadi, kalau Nabi Muhammad, namonyo lah ado sabalun tubuahnyo ado. Batanyo ambo ka ibu-ibu ciek. Ibu-ibu, kutiko kakek kito Nabi Adam jo Siti Hawa baralek, lai pai? Ndak ado kito nan pai tu. Karano awak alun ado. Nabi Adam ini, kalau dicaliak dari asalnyo tu, Bapak, Bu, ibo awak di baliau. Baa mangko ibo? Ayah ndak ado, kama ka diagiahan pitih. Untuak sia sadakah ka diniaik salain dari awak? Ibu ndak ado, ayah ndak ado. Tapi keberuntungan beliau ada pula. Ndak ada durhaka kepada kedua orang tua, karena orang tuanya memang nggak ada. Ya kan? Itu dibentuk dari tanah oleh Allah. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dan dimulailah kejadian manusia itu dari tanah. Selanjutnya, "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Dari air yang hina, yang memancar dari tulang sulbi sang bapak, bertemu dengan ovum, air yang keluar dari tulang dada sang istri. Jadi, awak dapek anak rancak, dapek anak ganteng, perpaduan kerjasama yang mesra suami istri. Jadi, ibu-ibu ndak ka baranak rancak kalau ndak balaki. Baranak ne ibu ndak balaki, heboh lah. Ya, heboh. Jadi, siapa yang menikahkan Nabi Adam dan Siti Hawa? Sia walinyo? Urang nikah tu kan limo rukunnyo, Pak. Ada calon marapulai, ado calon anak daro, ado saksi, ado wali, ado mahar. Walinya Allah, Allah yang menikahkan. Saksinya malaikat. Maharnya syahadat. Sekarang pertanyaannya, mana syahadat yang dibaca oleh Nabi Adam ketika beliau membayarkan mahar tadi? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan." Alah ado Nabi Muhammad? Nah, itu istimewa. Namonyo lah ado sabalun tubuahnyo. Ah, nama itu dibisikkan oleh Allah dari nabi ke nabi. Sehingga sampai kepada Nabi Isa dan kemudian orang-orang sesudah itu yang tidak nabi, sampai ke Abdul Muttalib. Kok lahia cucu, sia ka bagi galanyo Ngku, kecek urang. Alun lahia lai tu, namanya Muhammad, kecek Abdul Muttalib. Jadi lah diilhamkan ka dalam hati Abdul Muttalib tu bahwa cucunya yang akan jadi rasul itu namanya Muhammad. Ah, itu, Pak, beda. Nah, itulah dulu ciek, Pak. Yang kedua, deh. Kutiko Nabi ko lahia, babondong-bondonglah urang padusi nan punyo anak bayi ingin manyusuan baliau. Karano urang lah tahu bahwa bayi itu akan jadi nabi. Jadi, setiap orang ingin menyusukan. Sabanyak tu ibu-ibu datang, sehat-sehat banyak badannyo, banyak aia susunyo, tapi ndak amuah Nabi manyusu tu. Manggeliang tu Nabi. Ari lah sanjo beko, tibo wanita kurus, mukanya pucat, anaknyo nyo gendong ciek manangih. Tapi mancaliak ibu ko datang Nabi itu. Siapa ibu itu? Itulah dia Ibu Halimatun Sa'diyah. Ya kan? Abdul Muttalib juga heran. Tadi banyak padusi, banyak aia susunyo, gapuak badannyo, indak pucek mukonyo, cucu ambo namonyo. Jo wanita kuruih ko baa mangko mancapak-capak. Kata Abdul Muttalib, "Ndak mungkin doh, Nak. Anakmu ini manangih saja, kan karena ndak kanyang manyo." "Iyo, Pak, dek aia susu ambo ndak cukuik. Akan ditambah lo cucu ambo ciek lai. Ndak mungkin." "Tapi caliaklah, Pak. Caliaklah, Pak." Caliak dek Abdul Muttalib, Nabi itu. Hanyo susulah di Ibu Halimah. Ko sakali unyuik sajo manyusu. Dia takana ada bas, siko manyusu je tu, Pak. begitu banyak. Akhirnya yang di sini alun diunyuik lai, lah kalua lo aia tu. Hanyo susuan anak duo-duo. Ya kan? Kemudian mukanya tidak pucat lagi. Ado urang nan batanyo, "Lai langsuang gapuak nyo, Ustaz?" Itulah mungkin. Itulah dari kuri langsuang gapuak. Tapi yang jelas dia sehat, air susunya banyak, kanyang bayi itu keduanya. Apa pertanyaannya? Kenapa Nabi mau menyusu jo wanita kurus? Nabi itu ketika bayi, Pak, diberi oleh Allah keistimewaan, namonyo irhas. Adiak ambo diagiah di induak ciek, di induak duo, adiak anak matuo, namonyo Irhas. Irhas Ahmadi. Jadi, irhas itu apa? Keistimewaan Nabi di masa kecil. Jadi di sana apa keistimewaannya? Nabi itu sudah dibisikkan oleh Allah, "Muhammad, bayi, dengan wanita inilah engkau pantas menyusu." Kenapa? Ternyata Ibu Halimah itu ketika ayah dan ibunya menikah, ayah dan ibunya itu orang saleh. Ndak ado mancilok pitih Covid. Itu kan terungkap jadinya itu kan. Nah, apalagi doso-doso nan lain. Jadi, sperma yang keluar dari sulbinya, ovum dari air tulang dada ibunya itu berasal dari olahan makanan yang halal. Jadi dari itu memikirkan supaya anak kita bersih. Ya kan? Aja itu. Jadi tak pernah. Mako tubuh Ibu Halimah nan kuruih itu ndak ado unsur dari makanan nan haram. Dek inyo model itu kajadiannyo, dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah lah patuik diagiah junjuang. Atu ayahnyo mancari calon suami, hanyo patamu lah dek Allah calon suaminyo tu nan saleh. Iya kan? Mako Ibu Halimah tu, kaum muslimin, ndak pernah dari ayah jo induaknyo sampai ka suaminyo, makanan nan nyo masak di rumah dari pitih nan barasal dari yang haram. Satu lagi, Pak. Dahulu mindset urang, Pak. Orang sukses tu katanya pertama sekolah di sekolah favorit. Termasuk di Padang dulu, Pak, yakin urang, mako banyak urang Padang manyuruah anak sekolahnyo ka Don Bosco. Kini indak, Pak, lah banyak SDIT gitu. Iya kan? Ada lagi yang mengatakan orang sukses tu IQ-nya tinggi. Iya kan? Yang ketiga, orang tuanya kaya. Sarikayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah, kok lai kayo mukasuik sampai, nan bansaik garam di tangah. Tu manuruik pantun. Ternyata dilakukan penelitian oleh orang non-Islam, tapi akhirnya dia masuk, namanya Thomas. Ternyata yang tiga itu tidak benar. Urang sukses tu tak mancari IQ-nyo tinggi, sekolahnyo di sekolah favorit, ayahnyo, induaknyo urang kaya. Sudah banyak orang tua mengeluh kaya raya, tapi kayanya itu dari sumber-sumber yang haram, dikiriman pitih anaknyo, katonyo kuliah di ITB, di UGM, kironyo jadi agen narkoba. Kalau itu anak nan dapek, lai ka takana dinyo kutiko awak mati, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ndak mungkin. Untuk dirinya saja ndak dia pikirkan, apalagi mendoakan kedua orang tua. Ya kan? Jadi kalau ado pitih nan haram, Pak, lantak se sorang se diagiah ka bini. Lai tadanga dek Apak tu? Tapi hanyo jo anak-anak tu. Lantak tu bahaso Piaman tu mah lunch. Ha, hanyo tambah jo tak. Ndak kasa ke bahaso tu. Lunch tu kan makan siang tu. Ado tambahnyo di kampuang ambo, sungkak. Nah, saya maksud Nanggak tu. Bahaso nanggak aluihnyo, Mak. Ado lo nan bapandapek, "Ustaz, takumpua dek awak pitih nan haram tu, tu pai awak umrah. Minta ampun awak sinan. Sudah tu sabagian pitih haram tu kito wakafkan ka anak yatim." Lai bisa tu, Ustaz? Lai abih doso awak? Dibaco salah hadis Nabi, yo. Iyo kan? "Man jama'a malan min haramin," sia nan mangumpuakan arato dari nan haram, "summa tasaddaqa," kemudian dia sedekahkan uang itu, baik untuk pambali tanah, mampagadang musajik, baik membangun rumah tahfiz, baik menyantuni anak-anak panti asuhan, "lam yakun ajrun," ndak akan dapat dia pahala, "wa kana ismuhu alaihi," doso nan ka dapek. Jadi, jan ado lo pandapek awak dikaluaan pitih haram ko sadakah satangah, barasiah se nan di awak, ndak ado. Ndak buliah dek Nabi. Iyo, kok disadakahkan, ndak ado gunonyo awak badoa, lo dilatak sudah awak surang. Untuak diri lai, untuak diri awak. Iyo kan? Lupo hadis, katakan tu. Kalau tubuah awak tumbuah, nabata haramun. Nabata nabati. Kalau daging, ya kan? Diri kita ini tumbuh dari makanan yang haram, fannaru aula bih, narako lah dari tampek. Jadi, bahati-hati bana lah gitu. Jadi, setiap ada kita berkumpul seperti ini, tabligh akbar, andaknyo barubah awak dari nan kurang elok ka nan elok, dari nan kurang baiak ka nan baiak, dari nan lah baiak yang terbaik. Ndak salah ambo bahaso Jermannyo, the best of the best. Kalau ndak ado barubah awak tu, babaliak lo ka preman baliak. Ah, contohnyo, di Pantai Gondoriah, ambo pernah diimbau wirid wisata dek urang tu. Kabatulan ambo ka sinan tu basuo lah urang mampasewoan baruak bacamin. Pantainyo se bacamin baruak tu. Baruak minyak karambia lah. Iya kan? Sudah tu, buat manyewa 3.000. Pak, bara baramonyo baruak ko bacamin? Kalau ndak 3 tahun alah, Pak. Iyo, ado perubahannyo, cek. Galak tukang baruak tu. Nah, andaknyo kalau baruak lah pandai bacamin, iya kan? Atau painyo ka tukang jahit tu lah. Iya kan? Ah, baruak itu ajo. Nyo tukang jahit ko urang Jerman. Sajaleh-jaleh we tukang jahit di Kuwait tadi. Tibo Jakarta lah tailor je nyo. Kok bukan mambuek baju gak sastel mah lah. Bab itu, bab pangana, salamo ko mamanjek karambia. Labiah-labiah bini ambo, tubuahnyo gadang lo. Ah, nampak se urang manonton di bawah, batilanjang itu asa tinggi itu, karambia nan ambo panjek, malu ambo dah. Bueklah baju agak sapatagak. Lai ado pangana baruak cak itu? Ndak kan? Sasudah pangajian, Wak, kalau ndak ado parubah, Wak, ka nan elok, Wak, agiah namo je. Ambo ndak ka manyampai. Salasai salat Isya, baru kumpua dia. Di lapau, tapi jan lamo-lamo bana pulo, ah, bini di rumah. Labiah-labiah anak mudo, kalau lah sangaik sarupo ambo, kalau layua sajo. Ambo alun mati, Bu, dulu lai. Alun ningga lai. Ya kan? Ah, sanjo tu sudah sumbayang Isya, pulang ambo ngaji, itu bamaaf-maafan sajo. Oke, maaf, sudah yo, Bu. Yo, Bu, oke, maaf, sudah. Ambo kato lah, inyo lalu cucunyo dek awak. Bukan pisah ranjang. Nan ado tu rahmah lai, ndak sakinah lai, ndak mawaddah lai. Tapi kalau ibu-ibu muda ko mawaddah, nyo manyisih-nyisih lalu-lalu. Bari Anu di kawan ni yang lalu. Ni tarang di kalian mudo tu. Cilek pintar ayah ya. Kalau suami itu ingin pergi kerja hari Sinayan jo Kamih hari itu. Dah, buliah ambo puaso sunat? Tanyo dulu, jo puaso sakalian. Nyo dek mudo lagi, sore pulang nyo tangah hari. Sudah makan barubah panganai. Ya, awak puaso sunat tu tatahan nafsu. Iya kan? Ah, kecil dulu. Cuitu bana mamaliaro suami, sababnyo bajakun. Caliaklah suami awak tu, surang nyo bajakun. Asa manculiak padusi lain, nyo ndak pueh di rumah, turun naiak jakun. Ah, siap-siaplah untuak di Kita lanjut cerita Nabi tadi. Setelah dia remaja, masih belasan tahun, tapi beliau sudah bijaksana agar orang tidak berkelahi. Ibu bapak mungkin mancaliak di Makkah, tanggal 1 Zulhijjah, baju Ka'bah tu kan dibongka. Sudah tu dibasuah, tu dipakaian baju barunyo baliak. Namonyo kiswah. Tapi kini nyo tuka urang lain. Tanggal 9 lai gambar. Sabab susah mamisah urang tawaf, nyo ka barasiah Ka'bah. Ah, kalau tanggal 9, urang lah pai ka Arafah, urang wukuf. Ya, makanya, jadi ketika akan meletakkan batu Hijir Aswad tu ka tampeknyo baliak, batangka kapalo suku ko. Ya kan? Kecek Sidi inyo lo, nan kecek Gindo inyo lo, nan kecek Sutan inyo lo, nan kecek Junior inyo pulo. Batangka. Ya kan? Ado tu Rasul Nabi, lalu Rasul tu lah tu belasan tahun, kok itu banyak yang manjang motian. Sia nan datang pagi bisuak ka masjid dulu, baliau malatakkan batu ko, cek. Deh, Muhammad, ndak takana di kami pangana nan co itu tu. Tu rancak bana tu, Muhammad. Engkau masih anak muda, tapi sangat bijaksana. Semenjak itu, Nabi diberi gelar oleh orang kafir itu Al-Amin. Coba bayangkan, Pak. Kalau urang Islam nan maagiah gala Nabi Al-Amin, itu lah biaso, Pak. Nah, kok kafir? Begitu percayanya kepada Nabi. Ndak ada perguruan tinggi di dunia ini sarjana bisa dipercaya Al-Amin. Ndak ada, Pak. Malah sarjana tu nan banyak baliau. Iya kan? Kalau urang kampuang maliang, Pak, nyo pakai baju itam, nyo kalua malam, nyo maliang, ya. Paliang-paliang kotak saji. Tapi kalau orang berpendidikan tinggi, tidak beriman, maliang nyo siang hari duduk di kurisi, bajunyo pakai dasi, namonyo Alah, terjadi di nagari awak tu. Banyak. Ya kan? Banyak terjadi ni. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, ka Suwuk koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Kama awak ucap ubek, dokter tu kana nan damam. Di Sumatera Barat, Pak, di nagari awak. Ah, itu penegak hukum nan tatangkok, manjua narkoba. Sudah diagiah gala tu. Lah diagiah gala. Iya kan? Gala pusako urang Minang. Nah, ini. Iko ialah dokter. Tapi buliah manyumpah urang itu ndak? Islam itulah hebatnya. Itulah ajaran Nabi. Nabi itu ndak mau menyumpahi orang yang jahat. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, tunjukilah kaumku ini. Mereka berbuat begini karena belum tahu inti sari ajaran saya. Nanti kalau lah sabana tahu barubah sorang tu, ah, kito doakan baliau-baliau nan tasasek ko barubah ka nan bana baliau. Tiupkan tiupkanlah angin lembut ke dalam hatinya, ya Allah. Tapi kok ndak taruh angin lembut, tiupkanlah angin puntiang baliuang. Itu terserah ka Allah lah. Iya kan? Sebab nan ka mahukum sabananyo tu Allah. Apak-apak nan dinas, nan kamari pai bajalan-jalan, ado ndak, Pak, basuo di dunia ko kantua keadilan? Ado ndak, Pak? Nan ado tu kantua pengadilan. Jadi, keadilan tu nanti ado di dalam di akhirat lah. Sia nan salah-salah, Pak, ndak dapek sinan tu dibantu-bantu. Ya, ndak bisa. Jaminan tahan luar, iko kan? Nah, iko sagalo macam, ndak bisa. Sabab sinan lah dinyatoan dalam salat kito baco sajak kini, Maliki yaum. Apak dalam itu, baso di dunia nan bisa wakil-wakil Allah manusia ko, namonyo kali. Di akhirat nanti nyo peto dek Allah sadonyo. Awak ndak ado bakuaso di akhirat tu lai. Lahia se nanti kalua di kubua batilanjang, Pak. Kecek apak ado jo batik sutra, Pak, tu kalua di kubua nanti. Nah, batilanjang. Ado lah kawan, sero dan ustaz urang ngaji, kuek mancaliak auratnyo. Ndak bisa mancaliak aurat sinan nanti kalau padusi batilanjang. Orang memikirkan nasibnya yang banyak dosa, manekun saja gitu. Badan lagi manggigil angin-angin dingin, awak tak mau mati. Mangadu ka Nabi Adam, "Ya Rasulullah, Adam niniak kami, tolonglah kami, cuko." Ambo ndak bisa manolong, pailah ka Nabi Idris. Baru tu, ambo pernah badoso, tapi doso ambo kan lah diampunkan dek Allah. Iyo alah, nan luko capek cegaknyo, nan bariang ndak kunjuang ilang, malu ambo je. Sabanyak tu makanan dari sarugo, ciek nan dilarang, itu nan ambo makan, malu ambo je. Ndak bisa ambo manolong cucu doh, pailah ka Nabi Idris. 1000 tahun doh jalan ka Nabi Idris. Cubolah bayangkan nanti. Sadang ka Piaman sajo kareta binuang sampai. Baranti di Musajik Al-Bahri di tapi lauik dari Padang. Ndak balari-lari ya ka Piaman tu. Kuli nasi bajalan 1000 tahun dari Nabi Adam ka Nabi Idris. Cubo bayangkan sampai ka Nabi Muhammad baru bisa mandapek syafaat. Bara bajalan? 25.000. Cubo bayangkan. Awak lah asam urek, rematik, kanai jin balang, kolesterol tinggi, darah tinggi, awak ndak mati, bajalan 25.000 tahun. Atu mangko sajak kini dipikian nan ka dibawo mati. Banyak urang, Pak, kok ka mati dendek di pangulu, kubuang ka tanah kamanakan yo. Iyo kan? Ado di tanah anak salah. Ado kecek urang nan iduik, kito karek samaik ko. Cubo bayangkan, kama pai bapikia. Dima awak ka bakubua ndak paralu. Dima awak ka mati ndak paralu dipikia. Nan ka dipikia, barapa persiapan untuk akan dibawa mati. Itu nan ka dipikia. Ado lo nan lawak jalai je buyuang. Den yo ndak sumbayang lo nah, tapi kan tanah awak jo di muko musala. Kok mati den nan kubuanyo sinan. Oh, itu ya. Buliah tadanga ajo di den urang tadi. Sadang itu di kalera tu ndak ka musala. Ya kan? Apolai lah mati lah kau danga. Balik ni. Kan banyak nan aneh-aneh, no. Nah, kito taruih carito tadi. Baisuak barundo urang ko ka ampek sukuannyo, karano nyo ingin malatak batu sorang. Barundonyo, dak lalok-lalok. Subuah pai ka musajik, samo tibo. Nah, takajuik. Samo tibo jo, awak tu tangka lo liek baca. Ruponyo sorang lai manjanguahnyo ka dalam, lai tahu manjanguah. Jadi, nampak dinyo Nabi lah duduak dalam. Nah, ndak itu doh. Muhammad kan lah kito agiah gala Al-Amin, awak picayo nan inyo. Kini inyo nan dulu masuak musajik, inyo sajolah kito suruah balakang yo, damai sajo, Pak. Ayo itulah. Sapakaik lah, Pak. Nabi ko lantak. Tapi Nabi yang belasan tahun tu nyo ambiak sorban. Nyo kambangan, bara suduik sorban tu? Ampek. Ampek, nyo imbau ka ampek-ampek. Kuniang, kecik, kuniang, cik. Maitam siko, manjang siko, mapuak siko. Ini kan? Nah, oke. Nabi mancaliak sajo. Sato dak urang tu mangkek sato? Iko alah sapalanggalaan tampek latak batu tu, nyo ambiak dek Nabi lah. Ambo latak ka dalam, nyo niang. Yo. Dak tangguang gadang ati urang tu. Iyo kan? Samo jo urang Minang malakak ula dalam baniah. Targetnyo ula harus mati. Baniah jan leso, pangalan jan patah, aia jan karuah. Acu itu bijaksananyo Nabi belasan tahun. Muhammad nan kini lah 40 tahun, tukang cukur, indak yo sumbayang. Namo Muhammad, karajo cukur rambuik, karajo tu. Mamacik kapalo urang di karajo. Kapalo Kapolres, nyo macik. Kapalo presiden, nyo macik. Kapalo urang di kada, nyo macik. Ah, itulah tukang cukur kalabihan. Ah, indak salah. "Man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara." Baa iduik awak ko ka elok, Ustaz? Perbaiki salat terus yang berkualitas. Bu, oh, Bu. Ibu dek lah biaso di rantau, di Bangko kan ndak ado sawah, kalau di kota lah. Di kota jan ndak ado, tapi di kampuang-kampuang tu ado. Di kampuang ambo di Baso tu, Pak, urang mambajak jo jawi. Nan mudo-mudo baru jo masin. Masin tu kan bergetar, ndak talok dinanggai. Dulu di zaman Nabi Nuh kan ado banjir. Ah, seluruh binatang sapasang-sapasang kan dilatakan ka ateh kapa, harimau sapasang, singo sapasang, ula sapasang. Sipasan sapasang. Urang nan 40 pasang. Iyo ibo wak di Nabi Nuh tu, ji. 950 tahun berdakwah, 40 pasang suami isteri nan patuah. Nan lain kafir. Ah, mako Nabi Nuh tu nyo mintak azab. Siang malam ambo badakwah, ya Allah, 40 pasang nan patuah, nyo datanglah bala, ya Allah. Ambo kapa, kecek Allah. Nyo kabulan Allah. Nyo mambuek kapa tu ji cimehan urang, sabab di tapi bukik, dek tapi lauik dah. Sabab banjir akan merendam bukit. Belum ada banjir sekarang yang sebesar banjir di zaman Nabi Nuh. Alah naiak aia tu ka ateh, keceknyo ka bininyo, "Piak." Padahal bininyo ko ndak patuah doh. Awak kan suami isteri, Piak, naiaklah ka ateh kapa ko, ndak sampai ati Uda doh. Kalau adinda dilamun banjir. Ah, kecek bininyo ko, "Ang Nuh ko barangkek jo kapa tu pai sajolah. Ado nyo nan ajak tu naiak ka ateh. Ado bukik nan gadang panjek." Ibu ko adolah nabi di zaman awak, Pak, dapek suami ibu nabi. Gadang tidak? Manga nabi, ketua jorong, ketua RT tu suami ibu dah gadang ati. Bu, suami ibu lah punyo stempel lagi ni lah mangapi, mak lu turun naiak. Lu tahu dah yo, ayah si John kan lah jadi RT. Ado raso bangga awak suami kapakai di masyarakat. Ah, itulah isteri Nabi Nuh. Jadi, akhirnya orang kepala suku tadi damai. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alun jadi rasul tu. Jadi, kato Abu Thalib, "Muhammad, manjahit tarompa lah pandai, batukang lah pandai, pelok natok bocor lah pandai." Jadi, Nabi tu sagalo pandai, Pak. Indak saketek-ketek manolong, mintak tolong ka bininyo. Kok ka maambiak aia sudah basuah, sajo baariak jo bini. Ya kan? Mano tinggi sidi jo Nabi tu? Tinggi lah Nabi, kok awak sidi baru. Diariak-ariak jo bini. Ya kan? Pado padusi ko ndak buliah diariak. Tapi tu jantuangnyo lamah dari awak, tangannyo aluih, parasaannyo aluih. Tu mangko padusi ko, Pak, barana awak kawin, kalau anaknyo manangih, tak mau maambiak aia. Nyo jo parasaan anak den manangih, buek salah udah aja surang. Kalau laki-laki, pertimbangan perasaan kurang. Bialah nyo bajalan jo bininyo, nampak urang rancak, nyo tamanuang tadi. Nyo kecil jo bininyo. Ah, nyo jadi kecil. Kuat, kuat. Utak agak kurang, padusi perasaan dalam, laki-laki perasaan kurang, utak tak. Kita lanjut cerita Nabi tadi. Setelah dia remaja, masih belasan tahun, tapi beliau sudah bijaksana agar orang tidak berkelahi. Ibu bapak mungkin mancaliak di Makkah, tanggal 1 Zulhijjah, baju Ka'bah tu kan dibongka. Sudah tu dibasuah, tu dipakaian baju barunyo baliak. Namonyo kiswah. Tapi kini nyo tuka di urang lain. Tanggal 9 lai, gampang. Sabab susah mamisahkan urang tawaf, nyo ka barasiahan Ka'bah. Ah, kalau tanggal 9, urang lah pai ka Arafah, urang wukuf. Ya, makanya, jadi ketika akan meletakkan batu Hijir Aswad tu ka tampeknyo baliak, batangka kapalo suku ko. Ya kan? Kecek Sidi inyo lo, nan kecek Gindo inyo lo, nan kecek Sutan inyo lo, nan kecek Cut Niang inyo pulo. Batangka. Ya kan? Ah, kato Rasul Nabi, lalu Rasul lah belasan tahun, kok itu banyak niang manjang motiah. Sia nan datang pagi bisuak ka masjid dulu, baliau malatakkan batu ko, cek. Deh, Muhammad, ndak takana di kami pangana nan co itu tu. Tu rancak bana tu, Muhammad. Engkau masih anak muda, tapi sangat bijaksana. Semenjak itu, Nabi diberi gelar oleh orang kafir itu Al-Amin. Coba bayangkan, Pak. Kalau urang Islam nan maagiah gala Nabi Al-Amin, itu lah biaso, Pak. Nah, kok kafir? Begitu percayanya kepada Nabi. Ndak ada perguruan tinggi di dunia ini sarjana bisa dipercaya Al-Amin. Ndak ada, Pak. Malah sarjana tu nan banyak maliang. Iya kan? Kalau urang kampuang maliang, Pak, nyo pakai baju itam, nyo kalua malam, nyo maliang, ya. Paliang-paliang batak sajo. Tapi kalau orang berpendidikan tinggi, tidak beriman, maliangnyo siang hari duduk di kurisi, bajunyo pakai dasi, namonyo Alah, terjadi di nagari awak tu. Banyak. Iya kan? Banyak terjadi ni. Payokumbuah, Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, ka Suwuk Koto nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Kama awak ka ubek, dokter tu kana nan damam. Di Sumatera Barat, Pak, di nagari awak. Ah, itu penegak hukum nan tatangkok, manjua narkoba. Sudah diagiah gala tu. Lah diagiah gala. Iya kan? Gala pusako urang Minang. Nah, ini. Iko ialah dokter. Tapi buliah manyumpah urang itu ndak? Islam itulah hebatnya. Itulah ajaran Nabi. Nabi itu ndak mau menyumpahi orang yang jahat. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Oh Allah, tunjukilah kaumku ini. Mereka berbuat begini karena belum tahu inti sari ajaran saya. Nanti kalau lah sabana tahu barubah sorang tu. Ah, kito doakan baliau-baliau nan tasasek ko barubah ka nan bana baliau. Tiupkanlah angin lembut ke dalam hatinya, ya Allah. Tapi kok ndak taruh angin lembut, tiupkanlah angin puntiang baliau. Itu terserah ka Allah lah. Ya kan? Sebab nan ka mahukum sabananyo tu Allah. Apak-apak nan dinas, nan kamari pai bajalan-jalan, ado ndak, Pak, basuo di dunia ko kantua keadilan? Ado, ado, Pak. Nan ado tu kantua pengadilan. Jadi, keadilan tu nanti ado di dalam, di akhirat lah. Sia nan sabana salah, Pak, ndak dapek sinan tu dibantu-bantu. Ya, ndak bisa. Jaminan tahan luar, iko kan? Nah, iko sagalo macam, ndak bisa. Sabab sinan lah dinyatoan dalam salat kito baco sajak kini, Maliki yaum. Apak dalam itu, baso di dunia nan bisa wakil-wakil Allah manusia ko, namonyo kali. Di akhirat nanti nyo peto dek Allah sadonyo. Awak ndak ado bakuaso di akhirat tu lai. Lai se nanti kalua di kubua batilanjang, Pak. Kecek apak tu nyo batik sutra, Pak, kalua di kubua nanti. Nah, batilanjang. Ado lah kawan, sero dan ustaz urang Brazil, kuek mancaliak auratnyo. Ndak bisa mancaliak aurat sinan nanti kalau padusi batilanjang. Orang memikirkan nasibnya yang banyak dosa, menekur saja gitu. Badan lagi manggigil angin-angin dingin, awak nak mau mati. Mangadu ka Nabi Adam, "Ya Rasulullah, Adam niniak kami, tolonglah kami," cuy ko. Ambo ndak bisa manolong, pailah ka Nabi Idris. Baitu, ambo pernah badoso, tapi doso ambo kan lah diampunkan dek Allah. Iyo alah, nan lupo capek cegaknyo, nan bariang ndak kunjuang ilang, malu ambo je. Sabanyak tu makanan dari sarugo, ciek nan dilarang, itu nan ambo makan, malu ambo je. Ndak bisa ambo manolong cucu doh, pailah ka Nabi Idris. 1000 taun tu jalan ka Nabi Idris. Cubolah bayangkan nanti. Sadang ka Piaman sajo kareta binuang apo. Baranti di Musajik Al-Bahri di tapi lauik dari Padang. Tak balari-lari ya ka Piaman tu. Kul Yazid bajalan 1000 taun dari Nabi Adam ka Nabi Idris. Cubo bayangkan sampai ka Nabi Muhammad baru bisa mandapek syafaat. Bara bajalan? 25.000. Cubo bayangkan. Awak lah asam urek, rematik, kanai jin balang, kolesterol tinggi, darah tinggi, awak lah mati, bajalan 25.000 taun. Atu mako sajak kini dipikian nan ka dibawo mati. Banyak urang, Pak, kok ka mati dendek di pangulu kubua ka tanah kamanakan yo. Ya kan? Ada di tanah anak salah. Ada kecek urang nan iduik, kito karek samaik ko. Cubo bayangkan, kama pai bapikia. Dima awak ka bakubua ndak paralu. Dima awak ka mati ndak paralu dipikia. Nan ka dipikia, barapa persiapan untuk akan dibawa mati. Itu nan ka dipikia. Ado lo nan lawak ciek lai Haji Uyuang. Den yo ndak sumbayang doh nah, tapi kan tanah awak tu di muko musala. Kok mati den nan kubuanyo sinan. Oh, itu ya. Buliah tadanga ajo di den urang tu. Sadang itu di kalera tu ndak ka musala. Ya kan? Apolai lah mati lah kau danga. Balik, balik. Kan banyak nan aneh-aneh, no. Nah, kito taruih carito tadi. Baisuak barundo urang ko ka ampek sukuanyo, karano nyo ingin malatak batu sorang. Barundonyo, ndak lalok-lalok. Subuah pai ka musajik, samo tibo. Nah, takajuik. Samo tibo, jawab ko takah lo liek baca. Ruponyo sorang lai manjamuahnyo ka dalam, nyo tu manjamuah. Jadi, nampak dinyo Nabi lah duduak dalam. Nah, ndak itu doh. Muhammad kan lah kito agiah gala Al-Amin, awak picayo nan inyo. Kini inyo nan dulu masuak musajik, inyo sajolah kito suruah barataan yo, damai sajo, Pak. Ayo itulah. Sapakat lah. Nabi mangatakan. Tapi Nabi yang belasan tahun tu nyo ambiak sorban. Nyo kambang, eh. Bara suduik sorban tu? Ampek. Ampek, nyo imbau ka ampek-ampek. Moniang, kecik moniang, cik. Maitam siko. Manjang siko. Makuak kito. Iya kan? Nah, oke. Nabi mancaliak sajo. Sato dak urang tu mangkek sana? Ikuik. Alah sapalanggalaan tampek latak batu tu, nyo ambiak dek Nabi lah. Ambo latak ka dalam, yo, yo, yo. Dak tangguang gadang ati urang tu. Iya kan? Samo jo urang Minang malakak ula dalam baniah. Targetnyo ula harus mati. Baniah jan leso, panggalan jan patah, aia jan karuah. Acu itu bijaksananyo Nabi balasan tahun. Molah nan kini lah 40 tahun, tukang cukur, indak yo sumbayang. Namo Muhammad, karajo cukur rambuik, karajo tu. Mamacik kapalo urang tu karajo. Kapalo Kapolres, nyo macik. Kapalo presiden, nyo macik. Kapalo urang di kada, nyo macik. Ah, itulah tukang cukur kalabihan tu. Ah, indak salah. "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Baa iduik awak ko ka elok, Ustaz? Perbaiki salat terus yang berkualitas. Bu, oh, Bu. Ibu dek lah biaso di rantau, di Bangko kan ndak ado sawah, kan? Kalau di kota lah. Di kota jan ndak ado, tapi di kampuang-kampuang tu ado. Di kampuang ambo di Baso tu, Pak, urang mambajak jo jawi. Nan mudo-mudo baru jo masin. Masin tu kan bergetar, ndak talok di nan gaek. Dulu di zaman Nabi Nuh kan ado banjir. Ah, seluruh binatang sapasang-sapasang kan dilatakan ka ateh kapa, harimau sapasang, singo sapasang, ula sapasang. Sipasan sapasang. Urang nan 40 pasang. Iyo ibo awak di Nabi Nuh tu, ji. 950 tahun berdakwah, 40 pasang suami isteri nan patuah. Nan lain kafir. Ah, mako Nabi Nuh tu nyo mintak azab. Siang malam ambo badakwah, ya Allah, 40 pasang nan patuah, nyo datanglah bala, ya Allah. Buek kapa, kecek. Nyo kabulan Allah. Nyo mambuek kapa tu ji cemehan urang, sabab di tapi bukik, dek tapi lauik dah. Sabab banjir akan merendam bukit. Belum ada banjir sekarang yang sebesar banjir di zaman Nabi Nuh. Alah naiak aia tu ka ateh, keceknyo ka bininyo, "Piak." Padahal bininyo ko ndak patuah tu. Awak kan suami isteri, Piak, naiaklah ka ateh kapa ko, ndak sampai ati Uda tu. Kalau adinda dilamun banjir. Ah, kecek bininyo ko, "Ang tu ko barangkek jo kapa tu, pai sajolah. Ado nyo nan ajak tu naiak ka ateh. Ado bukik nan ka dipanjek." Ibu ko adolah nabi di zaman awak, Pak, dapek suami ibu nabi. Gadang tidak? Manga nabi, ketua jorong, ketua RT tu suami ibu lah gadang nabi. Bu, suami ibu lah punyo stempel lah, kini lah mangapi, mak lu turun naiak. Lu tahu dah yo, ayah si John kan lah jadi RT. Ado raso bangga awak suami tapakai di masyarakat. Ah, itulah isteri Nabi Nuh. Jadi, akhirnya orang kepala suku tadi damai. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alun jadi rasul tu. Jadi, kato Abu Thalib, "Muhammad, manjahit tarompa lah pandai, batukang lah pandai, pelok natok bocor lah pandai." Jadi, Nabi tu sagalo pandai, Pak. Indak saketek-ketek manolong, mintak tolong ka bininyo. Kok ka maambiak aia sudah basuah, sajo baariak jo bini. Ya kan? Mano tinggi sidi jo Nabi tu? Tinggi lah Nabi, kok awak sidi baru. Diariak-ariak jo bini. Padahal padusi ko ndak buliah diariak. Tapi tu jantuangnyo lamah dari awak, tangannyo aluih, parasaannyo aluih. Tu mangko padusi ko, Pak, barana awak ka auihnyo, kalau anaknyo manangih, ndak mau maambiak aia tu. Nyo jo parasaan anak den manangih, buek salah udah aja surang. Kalau laki-laki, pertimbangan, perasaan kurang. Bialah nyo bajalan jo bininyo, nampak urang rancak, nyo tamanuang jadi. Nyo kecil jo bininyo. Ado jadi kecil. Kuat, kuat. Utak agak kurang, padusi perasaan dalam, laki-laki perasaan kurang, utak tak. Jadi, tibo di kota Syam, ada pendeta Buhaira yang masih taat menjalankan agama Islam yang dibawa untuk Nabi Isa. Pendeta Buhaira tu melihat dalam kitab bahwa Nabi yang akan lahir itu ada tiga tandanya. Pertama, dia ke mana pergi ndak kena cahaya matahari. Jadi, dilituang awan Nabi tu kama pai, Pak. Kalau kini dek ado kabuik asap ko, awak dapek. Kan tak taraso matoarinyo lah. Yang kedua, dia anak yang yatim. Yang ketiga, di punggungnya ada stempel Muhammad Rasulullah wa khataman nabiyyin. Jadi, nampaklah di Pendeta Buhaira, limo urang, urang dewasa, ciek urang baumua 12 taun, bajalan. Sia tu? Abu Thalib jo kawan-kawannyo barampek, Nabi ciek. Ado lintuang di awan, nampak di Pendeta Buhaira dari rumahnyo. Ya Allah, ini segerombolan orang dilindungi awan. Pasti ada calon rasul di sini. Tolong tunjukkan kepada saya, ya Allah. Nyo tunjuakan Allah sakali, Pak. Baco Allah manunjuakan. Muhammad, tagak siko yo nak, bunyian galeh awak yo. Apak ka pai mancari aia minum. Jadi, Pak, kecek Nabi. Ah, barangkeklah urang nan barampek tu. Tinggal Nabi saja sendirian. Karena Nabi tidak ikut pergi, awan tidak pergi. Maka awan melindungi Nabi. Atau ndak luput dari pandangan mata Pendeta Buhaira. Oh, anak belasan tahun ini. Benar. Iko nan balimo ko ka puyuak tabaliak tu. Apak kalian jadi ka puyuak tabaliak? Rupo urang ko lalu ka laman Pendeta Buhaira. Nyo tanyo, "Kama apak, Pak?" "Kami mancari aia minum, Pak. Di ma lapau nan lah bukak?" "Alun ado ko lai, Pak. Ka rumah sajo naiak. Ado jus pinang, ado teh talua tapai, ado kopi ginseng, ado cumangko, ado kurma mu." Anak iyo lah ko. Sabalum nyo suguahkan makanan jo minuman, "Pak, kenapa ditinggalkan teman yang satu itu?" "Nyo maunyian galeh tu mah, Pak. Siko ndak ado urang maliang, insyaallah." Ingat, orang yang menyatu antara pemerintah dengan masyarakat dan seia sekata menanggulangi segala macam keamanan. Jadi awak kalau saiyo sakato, takuik urang maliang. Ah, kadang-kadang maliang ko bapinjurui, tatangkok di Padang, Pak, urang cilok jawi, kan kiro tentara tu lah. Ya Allah. Ini kalau lah paga makan tinaman, baa ka jadi. Jadi, saiyo sakato sajo awak jo pamarintah, jo pimpinan masyarakat, supaya keamanan kita ini benar-benar tercipta. Ya kan? Kalau awak samo jo anu kincia, Pak, indak ka jadi bareh padi tu. Paling takana kincia lamo urang puta jo aia tu, ah. Antalah padi ka sinan sudah diamua. Ndak sapakan tu jadi bareh. Baitu anunyo ciek ka ateh, ciek ka bawah, kutungkang. Kutungkang. Bunyi kareh, karajo kurang. Caliak dek Apak mato garagaji, dia ado maota-otanyo. Ndak ado mato garagaji tu ka kida je tu. Ndak luruih tagaknyo itu. Ah, itu. Tapi dek nyo saiyo sakato, ndak ado kayu nan kareh. Pulang pai nyo mambawa kaputusan. Nyo ndak ado seminar gitu tu. Pai reses nyo sarupo anggota DPR, ndak. Tapi karajo salasai nyo, karano saiyo sakato. Ah, itu kalabiahan urang PKDP, cek, saiyo sakato. Ambo yakin, beko di akhir pangajian ko masih ado cek. Jan lupo jo kecek ambo tadi, ndak? Ko banyak nan bagalang, Pak. Sia kalian lagak ka siko? Tapi rancak je tu, masuak je ka katidiang lupo ni. Bisuak dicari ni udah tadi. Jadi, lah tibo, imbau lah nyo kamari, Pak, nyo auih lah tu, Mas. Ya kan? Nyo imbau dek Abu Thalib, "Muhammad, come here." Wah. Hanyo fotokopi dalam Piaman, kamari. Kan tadi bahasa Inggris tu. "Come here." Ah, kecek urang Arab, "Hayya," kecek urang Arab. Wai, wai, kecek urang Arab. Sikin, kecek urang Arab. Sakin, kecek urang Arab. Ya kan? Kotok, kecek urang Arab. Kotok, kecek urang Arab. Apa main tenis kan ado sarawa singgalutuih? Itu bahaso Arab tu sarawa kotok. Kof, to, ain. Ah, cuma jangan bilang aja tu, kasih yo oleh sarawa kotok. Jadi, urang Piaman ko bahasonyo, bahaso induaknyo, bahaso Arab, cek, bahaso Inggris, cek. Baitu Nabi bajalan, nyo iriangan dek awan. Tibo di rumah Pandeta Boera, jo rumah-rumah tu dilintuangi awan. Iya kan? Ya Allah, memang ini anak yang calon rasul. Lah sudah urang tu minum, lah lapeh auihnyo, kecek Pandeta Boera, barundiang sasudah makan, barundiang balapeh arak, bakato sasudah makan. "Pak, buliah ambo batanyo, Pak?" kecek Pandeta Boera. "Iko anak mudo umua 12 taun ko anak sia, Pak?" Kecek Abu Thalib, "Anak ambo." Tagalenjek Pandeta Boera. Sabab dalam kitab, anak ko anak yatim. "Pak, ambo nyinyia, Pak, lai ndak berang, Pak, ambo ndak berang. Anak baa dek Apak, anak angkek atau anak tapatan?" "Iko ko anak adiak ambo, namo ayahnyo Abdullah. Kutiko nyo dalam kanduangan, ayahnyo sudah meninggal. Dia anak yatim, tak pernah melihat wajah ayahnya." Manangih Abu Thalib, Pandeta Boera manangih. "Ya Allah, sudah saya temukan dua tanda dalam diri anak. Tunjukkan tanda yang ketiga, ya Allah." "Pak, buliah ambo caliak pungguangnyo, Pak?" Kato Abu Thalib, "Caliaklah." Tapi Nabi manangih, Bu. "Malu saya, malu saya. Saya tak mau." Padahal pungguang dek laki-laki indak aurat doh. Urang maarik kayu di kampuang jo arik lamo, kan di ateh ciek, bawah ciek. Atau itu ndak ado pakai baju tu doh, Pak. Tapi lutuiknyo tatutuik, puseknyo tatutuik. Boleh. Pekerja berat ndak pakai baju. Urang mamuek pupuak, di urang pupuak situ je. Pungguang tidak aurat, tapi Nabi malu. Kini ibu-ibu para jemaah, ya kan, jaleh ka pungguang, ikuanyo ndak malu urang sini. Ah, di ma nampak tu, Ustaz? Di Padang seluruh batang aia kan lah ditembok dek pemerintah tu. Bara tu biayanyo untuk mengurangi dampak banjir, supayo tabiangnyo jan runtuah, dibuek rancak-rancak, bara pitih abih tu. Namun masyarakat tatap taciik tapi aia. Di ma kaum muslimin, urang taciik tapi aia tu, ah, bialah padusi, bialah laki-laki, nan nyo tutuik mukonyo, nyo mukonyo nan malu tu tampak. Ai, ikonyo itu. Ambo sajak diviralkan urang, Bang. Kan acok naiak ka tabang tadi. Lah gaek lo mako dapek SPG. Ya kan? Di bandara, Pak, labiah murah mancaliak pao urang padusi dari pao ayam kampuang. Ayam kampuang harus pulang ka kampuang tu. Atau dicari kampuang di siko. Ya kan? Ah, dicakau ayam tu dulu. Nyo liak tu, diumpan nyo malukui, dak yo tak. Lah tibo di tangan, bisa diparintuak se itu sarupo ayam ras. Ayam ras tu itu sarupo. Bismillahirrahmanirrahim. Masuak santong. Ayam kampuang nyo olahraga, Pak. Samo jo polisi. Jadi kuaik tulang tu harus baduo manciak. Tukang dapia mamanciak pun dia nyo ciek. Kakinyo dikabek jo kapal. Ah, baru itu. Bisa dikubak si kuliknyo sarupo ayam ras, dirandam dulu jo aia angek manggalagak 15 minik, ah, dicabuik bulunyo ciek-ciek. Lah nampak paonyo? Aduh. Ah, dikubak kulik paonyo. Ah, lah nampak paonyo. Kalau di bandara, caliak pao urang padusi ko tingga mangkek kapalo sajo. Tapi jan dipanjang caliak, bisuak. Tacaliak sakali itu rasaki. Banyak indak urang bangso Asia sajo, Pak. Urang Arab. Banyak sarawa pendek. Bedanyo jo celana dalam padusi, bahannyo agak taba tu se. Sikik samo tu. Samo jo lah, jo lama maco tu, yo. Begitu orang sekarang. Nabi punggungnya saja ndak mau dilihat. Ndak ado mangan saketek. Ya kan? Tapi kutiko Pandeta Buaira maliek pungguangnyo, mukonyo nyo tutuik dapek tangan. Aia matonyo kalua, nangih. Kalau manutuik muko jo tapak tangan, lai tasawah sabananyo. Lai dapek tibo pantunnyo. Lah salamo ko iduik indak dapek ciek tu. Ayolah, dan tujuannyo, nasi dapeklah kito makan, lado jo apo ka digiliang, garam nan jauah di Piaman, awak baladang tapi rimbo. Ati dapek ambo tahan, mato jo apo ka didindiang, didindiang jo tapak tangan, di salo jari tampak juo. Tapi nyo lah di dalam tangan urang kau. Nampaklah oleh Pendeta Buaira ada bulu halus-halus Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ya Allah, saya sudah rela kalau Engkau cabut nyawaku hari ini, ya Allah. Sudah saya lihat tanda-tanda kenabian di dalam diri anak ini. Ya Allah, semuanya berjalan hendaknya dengan aman. Tapi selaku manusia, nyo mangecek jo ka Abu Thalib, nabi itu pasti jadi nabi, Pak. Ndak ka ado ka tabunuah dek urang tu doh. Nyo lah dijanjian Allah jadi. Api taruih Pendeta Buaira, Pak, Bu. Paliaro anak ko yo, Pak. Kalau tahu urang Yahudi ko tando-tando anak Apak ko didabiah. Ah, maka dipelihara oleh Abu Thalib sampai nabi jadi rasul masih dibela. Tapi sayang, Abu Thalib tu ndak mau masuk Islam. Cuba bayangkan, Pak. Apakah ada pertolongan kepada orang yang membantu Nabi sejak umur 8 tahun sampai berumah tangga masih dibela, tapi dia tak bersyahadat? Apakah ditolong dia? Tidak. Pak, bacolah syahadat, Pak. Apak lah banyak membantu Islam. Akuilah Ananda sebagai Rasul. Abu Thalib manangih, nyo paguik Nabi Muhammad, "Saya cinta kepadamu, Nak. Tapi untuk membaca itu jangan disuruh saya lagi. Daripada saya membaca itu, lebih baik saya memikul bumi dan langit ini beserta isinya, lebih ringan saya rasakan daripada membaca itu. Dek nyo kafir, ndak bisa ditolong, Pak. Wa hum la yunsarun. Urang kafir ndak ada pertolongan. Makonyo, Pak, jan kafir sudah Islam ko, barana ka panderitaan bareknyo, ya kan? Nah, jan kito kafir ndak ditolong Allah nanti di akhirat. Cuma azabnyo nan paling ringan. Kalau nampak di ibu, nanti ibu ka masuak sarugo, tu di tapi narako ado urang maraton pakai sepatu Adidas dari api. Atau apo tadi? Baitu nyo pakai sepatu api tu manggalagak banaknyo kateh. Basurapihan paruiknyo kalua, itu azab yang paling ringan. Apo lai untuak urang mancilok pitih kopi? Urang ndak kopi, ndak di kopi, nah. Cubo ya. Banyak urang ko nan manangguak di aia karuah, Pak. Aia ko lah karuah, nyo manangguak tu. Urang lah kano surang, Pak. Iya kan? Jadi Abu Thalib mati kafir. Sekarang, kenapa Nabi itu berhasil? Sampai sinan tu lah cerita itu. Kenapa Nabi itu berhasil jadi pemimpin? Yang pertama itu dipertaruhkan jembatan hati. Apak nan lah pai ka Makkah, bara jarak Makkah jo Madinah? 475 kilo. Itu sifatnyo sajo lain, Pak. Urang Makkah ko agak kareh, urang Madinah lembut. Makanya, ketika dipilih tempat hijrah, Madinah ini pilihan Nabi. Di Makkah, urang baru 90 urang Islam. Di Madinah lah labiah 415. Alun sampai Nabi ka lai. Ya kan? Jadi, ibarat bijo Islam ko, bijonyo rancak, tampangnyo elok, tapi tanah untuak mananam kurang subur. Katiko tu ditanamlah bijo ko ka Madinah. Tapi apa yang dibangun oleh Nabi di sana dulu? Persaudaraan. Sehingga turun Al-Quran, "Wa amruhum syura bainahum." Mereka itu bermusyawarah dulu membangun jembatan hati. Karena terbangun jembatan hati, urang nan pindah dari Makkah ka Madinah ndak bisa mambawa arato, Pak, karano kito dikejar oleh musuh. Jadi, badan sabatang jo iman di dado, itu nan dibawa ka Madinah. Tapi karena jembatan hati sudah dibangun Nabi, orang Madinah itu ternyata namanya orang Ansar, urang nan pindah namonyo urang Muhajirin. Wahai teman-teman kami dari Makkah, kalian jangan cemas. Kebun korma kami beribu-ribu hektar, separuhnya untuk Anda, separuh untuk kami. Binatang ternak kami jutaan ekor, separuh untuk orang datang, separuh untuk kami. Bini kami, bini sajo tetap nyo bagi. Ya, ndak. Cuma nyo nikahan jo urang kampuang nyo sinan, nan tak babini tu lai dapek. Ya kan? Bini balo mambagi, nyo balang lah anak. Ya. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, nah, itu. Jadi kunci keberhasilan Nabi itu, para jemaah, bukan di IQ beliau, malah beliau kita ketahui ummi. Ndak pandai tulis baco. Jadi yang benar itu untuk kita berhasil, sidik, jujur. Kalau jujur, awak ndak baniat manipu urang. Kalau ndak manipu urang, urang ndak ado taniayo. Kalau urang ndak taniayo, urang sejahtera. Itu kait-kaitan. Jadi bukan IQ tinggi keberhasilan pertama itu, sidik, jujur. Yang kedua baru fatanah, cerdas. Ya kan? Nah, kalau cerdas urang Minang, baa dulu, Pak? Aia janiah, sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Diperas. Kalau kini lah batuka, sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jalantang, nan cadiak mangaliciak, nan pandia mambayia utang. Kalau dahulu adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kini adaik basiarak, kito bauda. Kito nan manjalankan adaik tu nan bawo, nan bauda. Cerdasnya Nabi itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, tentu saja pemberian Allah. Tak mungkin orang jadi nabi idiot. Pasti orang cerdas. Tapi yang mendahului sifat cerdas itu sidik. Kalau sidik lah kito nan mamacik-macik tu, Pak. Itu kayo nagari awak tu. Ya kan? Kayo, Pak, sejahtera rakyat. Tapi sidik tu nan lah banyak ilang. Kita memang perlu orang pintar, tapi lebih dari itu, perlu orang benar. Orang benar pintar, orang pintar benar. Ndak ado artinyo nak ka mangicuah urang tu. Kalau orang benar itu. Kalau orang pintar ndak benar, orang pintar ndak benar, tu kicuahnyo ndak 5 rupiah, tapi 5 miliar. Jadi, kaum muslimin, di segala bidang kita akan diamanahi oleh Allah. Ibu-ibu di ma diamanahi? Kalau ado nan jadi guru, tu lah hebat lah ibu. Ado jadi guru? Ado? Dapek tak tunjangan sertifikasi? Dapek. Bagus tak tanyoan itu. Adiak den guru. Dapek tunjangan sertifikasi tu. Ya kan? Sahinggo banyak urang kini malamar bini ko untuak jadi guru, guru ko nyo lamar untuak bini. Nyo lamar ka laki-laki. Tu ditanyo ka inyo, guru ko mudah sakali digadaian di bank, Pak. Kalau awak ka kredit, ya, mudah. Ya kan, tu dapek tunjangan sertifikasi. Guru ko barasil mandidik anak. Ki Hajar Dewantara, amaknyo guru. Muhammad Hatta, amaknyo guru. Haji Agus Salim, amaknyo guru. Nan tak tahu apo Syekh Burhanuddin nyo, pokok amaknyo guru. Itu urang Piaman mungkin pernah tahu. Ado pantunnyo ninyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Steba. Bialah agak gapuak, asal guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Mulia ibu jadi guru, tapi jan sombong. Uda tukang becak, den guru mah, dak laki uda, den ado pitih. Tu namonyo iblis sombong, membanggakan dirinya dari api, Adam dari tanah, terusir dari surga. Surga. Sombong, surga tidak akan mau menerimanya. Banyak kini tu padusi nan tak sadar, dek nyo pagawai negeri, murah se minta carai ka laki. Padahal kini laki-laki jo padusi ko, Bu, parbandiangannyo lah ciek tujuah. Kama dicari lakinyo nan anam lai? Ado nan ka mantian laki lai? Ado urang ka mantian bini, dak mau ganti nah. Jadi, ibu-ibu nan balaki jan minta-minta carai. Dapek nak gantinyo urang ka main-main tu nyo. Dibayia basalingkuah tu, urang ka main-main tu, ndak ado ciek. Tapi di buku pantunnyo basalingkuah tu, dari Balanti ka Piaman itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran itu nan gadang sansaronyo. Ibu mungkin lah mandanga di YouTube, ado puyuah, puyuah, puyuah ko gadang badannyo atau ketek? Jarinyo tigo atau ampek? Tigo. Tigo. Ikuanyo panjang atau singkek? Singkek. Ah, sabab. Ndak tahu dah? Jadi, puyuah ko mangko ketek, badannyo mangko tigo, jarinyo mangko singkek, ikuanyo, nyo ndak dapek kasih sayang di induaknyo. Yang telaten marawat anak ini adalah ibu. Karena hubungan emosional jo anak tu ibu, inyo nan manganduang. Makan anak tu malalui plasenta dari ibunya. Ah, jadi puyuah batino ko, Pak, taluanyo ganjia, kok ndak tigo, tujuah, kok ndak tujuah, sambilan. Lah jaleh talua tu ado, nyo lari sajo tu. Ndak ngecek-ngecek jo suaminyo tu. Alah itu sakecek puyuah batino ko di tapi pamatang. Bajantan. Kana lah bini den tadi ari ka ujan talua ndak nyo arami, beko talua ko ndak diarami, ndak manateh busuaknyo. Ya Allah, agiah ambo kakuatan, ya Allah. Di sampiang mancari nafkah, bialah ambo maarami talua ko. Kutiko maaram tu imbau jo bini nyo, Pak. Ibo mandanga apak puyuah maimbau bini nyo. Siang malam. Nan bini ko ndak pulang. Sampai manateh talua. Lah tumbuah sayoknyo, lah baraja lo nyo tabang, hanyo batanyo ka bapanyo, "Pak, awak caliak buruang balam, ado mama, Pak. Awak ma mama awak?" Itulah nak amang ilang tantu rimbo, mati tantu kubua, ka ma ka apa cari. Jo apa sajo nak, saba jo awak. Dak ibo-ibo mandanga ratok apak puyuah tu. Bini lari awak marah, anak batanyo jo apo dia tanyo. Jadi tiru induak puyuah tu dak? Ado nan batanyo, "Buya, kama induak puyuah tadi, baa kok ndak marami taluanyo?" Gata balaki lo nyo ciek lai. Nyo cari lo puyuah jantan ciek lai. Iyo kan, lah batalua lo nyo laki baru tu, kok nyo tabang lah. Cari lo laki ciek lai. Jadi, kalau ado apak bakabun-kabun di Bangko ko, basuo dek apak puyuah batino tu, dah abih sajo. Begitu laki. Ah, contohlah perangai puyuah batino. Ado ndak urang padusi niru itu? Bilang pakai DP lah. Baik-baik. Apak-apak tu kan nyo galak mandanga carito tu kan. Apak-apak tu lo kasalahannyo samo jo ayam. Ayam jantan, Pak. Gilo nggareseh duit-duit sajo. Ah, induak ayam banyak nan tatipu. Baa itu ayam jantan ko yo banyak nan ganteng, Pak. Tabarakallah, Allah manciptakan. Bulu rambainyo ko bakilek panjang. Susuahnyo runciang tajam. Ranggahnyo tinggi, kukuaknyo balenggek. Iya kan? Parak siang tu, ah, sudah kalua dari kandang, nyo lopek ka ateh paga. Ku, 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 u, u, u. Ayam batino itu dah. Mancari ayam jantan ganteng lah. Bakambang lah sayok. Inyo satio ayam jantan tu. Paruiknyo ndak baisi lah doh. Dapek jaguang sincik dinyo. Nyo kalua, nyo cotok ni. Ayam batino dakek. Nggareseh nyo. Ciu. Ndak malaporkan ka Pak Buar. Dia acok batamu ko talua. Lai sayang suami ka awak, lai malaki maram. Bia ayam di Bangko, bia ayam di Sarolangun, bia ayam di Piaman. Samo tu perangai. Asa lah maram bininyo, jaleh balanjo ka nyo agiah, nyo caliak se ndak ado ka sangka. Itulah perangai apak ayam. Ya kan? Sampai lo ayam ko manateh taluanyo dek induaknyo lai saba. Nyo baliak-baliak se talua tu sorang. Tasasak, taciik, nyo tahan se. Makonyo ayam maram tu turun kan sakali 5 ari, taciik nyo tu gadang. Nah, baikolah baraja lo anak mangakeh. Ya kan? Ah, basuo suami tu di timpang hotel milioner lah. Dah, lamo nah uda ndak pulang. Ambo ndak badandam lah. Ambo sayang uda. Anak awak 20 ikua dah, ganteng-ganteng samo jo Uda samo. Pulang lah Uda baliak, kito kakehan anak ko baduo yo. Ka bukik samo mandaki awak, ka lurah samo anguih. Tasia samo anguih, malalah samo patah awak. Tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun. Kito carian anak ko yo, Da. Ah, kecek ayam jantan kan. Ado ndak urang pasisia tu? Urang pasisia ko ka sinian juo. Rabak. Anyo jawab sajo pantun rabak pasisia ko dek ayam jantan ko. Jatah lado, lado juo, lado digoreng di kuali, jantan manjo. Manjo juo di dalam ini, di dalam. Atu mangko ari rayo, ayam jantan ko banyak di dapia, kan? Parangai ndak salasai. Jadi tiru apak ayam tu lah. Nabi setia dengan istrinya, istrinya setia dengan Rasulullah. Rasulullah. Ya, ya. Tahu teka lah. Itulah istri Nabi. Malah awak se dek sucinyo istri Nabi tu, lah jando nyo ndak buliah urang biaso nikahi. Ado. Karena istri Nabi itu semuanya ummul mukminin. Ndak buliah urang lain menikahi. Jadi Nabi itu ado mancari bininyo, bawa disuruh Allah. Nah, disuruh Allah. Anaknyo lah gadang-gadang, atau ado lo jando ciek lai, kemudian suaminyo mati di medan perang, anaknyo ketek. Nabi tu babini gadih ciek tu nyo, sia? Ibu Aisyah. Apabila manikah jo Ibu Aisyah tu, setelah Ibu Khadijah mati, kalau Muhammad nan kini, ado bini, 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 bini. Lah, nan katigo, ndak takantuak ibu ko? Ah, batanyo ambo ciek dulu ni. Nan datang kini ko, bia dari Sarolangun, bia dari Muaro Balian, Muaro Bungo, ya kan? Tebo, ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Indak nak gadih tu, urang marantau lah 10 tahun baru nikah tadi pagi. Itu kaum muslimin yang terhormat, ya kan? Kalau lamo lah tu. Nan ambo tanyo, supayo tadi manyangko kaji ko kok lai agak sajam. Ini kaji ko lah tangah 2 jam. Urang ko lah nak pulang, tapi malu. Kalau ado nan baru nikah tadi pagi, buliah pulang. Baa mangko baitu, Ustaz? An-nikahu sunnati. Nikah tu sunnah ambo. Faman raghiba an sunnati, kecek Nabi, sia nan banci jajok ka sunnah ambo, ndak umat ambo. Tamasuak urang nan mahalangi urang nikah. Jadi, sambo sabagai mubalig, kalau ambo tahan urang baru nikah siko mandanga kaji, di dalam atinyo nyo lah mambarunuik. Tapi ambo badoso, atau ambo tanyo. Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun curito ambo ko sudah, bialah inyo tu lurah, bialah inyo tu camat, kito sorak-i baru nikah. Ditanyo ndak mangaku, tu awak pulang, eh. Ibu, jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak, kalau ingin salamaik masuak sarugo jo Nabi. Itiak ko tu, itu banyak bininyo, lain dari ayam. Nyo sakaligus, kalau ayam tadi kan, kutiko bini lah marah, nyo reseh je lai. Itiak ndak, langsuang di kandang tu, kalau itiak jantan tu sikua, tu bininyo duo baleh. Baa kok tahu, Ustaz? Ambo gubalo itiak disuruah bia. Sabanyak ko itiak awak bia. Bara nan jantan, ciek. A tandonyo, Bia? Tando se bunyinyo, dang. Kalau heboh kandangnyo, wak, wak, ah, tu itiak tino tu. Tapi kalau itu se bunyinyo, itu ikuanyo pangeleng ikuanyo. Itu itiak jantan sajo. Iyo kan? Kalau didanga bunyi tu, Ji Buyuang, ndak picayo awak itiak jantan ko bininyo. Bunyi itu sajo. Tapi tageh. 12 bininyo. Kan ndak dapek laloknyo tu nah. Lah sudah bini ko batalua ka-12 ikuanyo. Nyo tanyo lai. Wajar ndak nyo tanyo sabagai kapalo rumah tangga? Wajar. Diak, lah sudah batalua. Lah, Dinda batalua, bos batalua. Bos bilang, amaran lah lai. Rupo bini itiak ko palawan ka laki sajo. Sapadiah tu lancik deh macam tadi. Ade juang suruah maram, wah, maram lai. Eh, kecek ang ndak padiah lancik deh tu. Itiak jantan tu ndak amuah lo diparentah, nah. Nyo kapalo rumah tanggo. Antah di ma dapek aka di itiak ko. Nyo sarayoan maarami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Abah tarimo lo maarami talua itiak. Lai mananteh 3 minggu? Ndak. 5 minggu mangko mananteh. Sampai itiak ko tambah. Iyo kan? Lah kuruih induak ayam ko bulu lah tagak. Tambah ndak nyo mananteh. Lah mananteh lamo induak ayam ko tamanuang mancaliak anak. Batanyolah. Oi, kawannyo dari Solok. Induak ayam dari Solok. Batamanuang ka. Jawab cotok lah, runcing je. Urang Solok kan badatuih bocor teh. Iya kan? Jadi, bahaso daerah tu ado ciri-ciri khas. Kalau urang Bukittinggi, bana. Sacako dek manuang tibo kama, seno sacako. Bahaso Bukittinggi. Kalau itu bahaso urang, bolah lah kami lai, yo, kan kakakmu dia. Surang bego, bego. Yo, bapo ganoang, bapo sotoang ganoang. Urang sisi. Ambo antah sia nan maagiah pitih, anu pensiun ambo tadi tu, disuruah ambo sato training ari Garanjar ka Jakarta. Samo ambo jo Pak Zuhar ka training tu, tadi tu jo Pak Wali Kota Fauzi Bahar. Antah sia nan maagiah ambo pitih tu, anyo asiang lo oto sinan, nyo anta ambo pulang pai urang. Jadi, manyubarang jalan pagi, ado urang maanta cucunyo, "Hati-hati ya, Nak, nanti ditabrak mobil." "Ya, Pak, ya, Opa." Sudah tu lalu tukang becak. Nyo lah nyo urang maambiak, urang pamulung, Pak. Ah, kecek Pak bahaso Indonesia, berarti angkek dalam ciang. Nomor angkek, ya. Maju dia, oh, apa tadi, cek gua. Apa itu makan sate? Kalau makan sate, tak apa je mau binti dia. Itu meniru bahaso je. Ayo. Jadi, ciri-ciri daerah tu ado bahasonyo untuk memperkenalkan orang mana ini dia. Nah, kalau siko, Pak, bae-bae kan? Anak-anak budak kan? Budak. Kalau di Medan, salah sagaek ko ambo, kami pai training apo ko untuk mendapatkan sertifikat pelatihan urang pai haji. Dosennyo mudo-mudo urang kalian tu cek ko. Iya kan? Ah, itu bahaso Medan. Ndak barani dak tu siko. Tapi ndak jaleh kalian, kalian. Ya, kalian. Iya kan? Kalau urang Piaman ko, kalau babuyuang ka awak tu sayang kan. Mang ngayuang, ah, tu sayang nyo ka awak. Itu lantak wabak gitu, itu berang. Berang nyo ka awak. Bapak Ibu, jadi diajalah anak ko mangakeh dek ayam, nyo masuak. Lah tipih kuku dek mangakeh sabadik pamatang tu, nan anak dalam aia. Lamo-lamo, apak itiak gaek, induak itiak gaek, anak itiak tadi gadang. Dek ndak amuah mamaliaro talua itiak ko kaduo-duonyo, lah gaek, sia nan ka mamaliaro, baru takana. Anak ndak dipaliaro, tu ndak mau tahu nyo jawab. Supayo jan mati percuma, si itiak jantan jo itiak batino nan lah gaek ko, digulai ijau sajo. Itu sababnyo itiak ko digulai ijau. Antah ko ingin lo digulai ijau dek anak. Sio-sio lah anak gilo babini se lah. Ati-ati. Nan rancak ditiru barumah tanggo sarupo balam. Balam tu taluanyo duo, Pak. Nyo indak KB gitu lo. Kabatulan taluanyo duo. Lah maram balam batino siko, ah. Anak balam tu kan rancak-rancak. Paruahnyo corek siriah tu merah. Baitu jo bulu kuruanyo bintiak-bintiak, ikuanyo panjang, bunyinyo bagayo. Iyo kan? Ah, sabab nan jantan inggoknyo siko, sarupo urang salat bajamaah baduo. Hanyo nian bini ko maram, tu sanang ati bininyo tu. Nyo iko babisiak sajo. Ka sungai di Piaman, sungai. Ah, pai bininyo ko mangirek bulu, makan, ya kan? Istirahat. Ah, suaminyo maram. Lah salasai ko nyo inggok ka siko neh. Ah, laki ko jo maram 10 ari. Nah, barisi monyet ko lai. Beko kecek laki. Ajo kito cari. Ajo ganti lo dek nan batino ko lai. Cari tu nyo. Talua manateh. Lah manateh talua baganti-ganti nyo maaja makan. Jo balantuang. Iyo, kan lunak tu. Samo jo awak, Pak. Awak kan kalau anak ketek tu maso dulu bana, sabalun ado Promina, kan pisang batumbuak jo nasi. Nasi bawo tu, sudah kadang bawo jo aia didiah. Tumbuak jo pisang. Atu lah ado model Promina. Ado ndak awak malamak jariang langsuang kalua jariang dia gitu lagi? Abih ko ganti-ganti lo nyo maaja tabang. Mako anak balam tu rancak, ikuanyo sembai, bulu kuduak rintiak, kukunyo corek siriah, bunyinyo bagayo. Jadi, agar kita berhasil. Awak ka pemilu kan? Ado nan caleg datang ko? Ah, bedanyo baliho caleg jo baliho ustaz. Baliho caleg ado partai, ado nomor. Malah lah diagiah panah sakali ko cucuak ah. Kemudian nan mambuek baliho tu inyo mamokoki. Bara pitih nyo bali tu? Nyo bali lo kayu untuak tonggaknyo. Sudah tu nyo upah lo urang malakekan. Iya kan? Ambo babarapo hari nan lalu mangaji, satiok urang Minang nan ado di Jakarta. Jakarta tu kan tabagi-bagi lo. Jakarta Selatan, Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Utara, Jakarta di, ado baliho ambo sendiri. Ndak ado ambo nan mambuek tu. Nah, iyo siko dulu. Ah, itulah PHBI se mambuek. Siko PKDP. Jadi, baliho caleg tu, Pak, tu banyak pitihnyo abih. Ambo nan prihatin mancaliak, Pak. Alun tantu ge nyo ka tapiliah lah tu. Ah, baliho tu baturiah jo pisau. Incek matonyo bagian pena. Nyo lah payah mambituan tangan sambia galak. Iya kan? Ah, tapi matonyo lah bantuak tabuak. Tu kan dangki. Iya kan? Jadilah kita pemain yang baik, bersainglah dengan sehat. Kambangan lapiak awak, jan diuluang. Lapiak urang. Tarangi lampu awak, jan dipadami lampu urang. Kenapa? Kita orang mukmin, Walaupun ado urang ngecek dalam politik biaso tu, Ustaz, jangan. Urang mukmin jangan. Dengki, dengki tu amal baiak awak abih. Bara ka tabuang wakatu apak kini buah dari Sarolangun kamari ka mandanga kaji, abih pahalo tu kalau dengki. Jadi jangan dengki kepada orang. Allah tidak akan menyamakan kita. Rezeki kita tidak akan dapek urang. Awak laki bini kan salapiak sakali duo urang tu, Pak. Rasaki istri ndak ka dapek di suami. Rasaki suami ndak ka dapek di istri. Itu bana Allah mambantuak rasaki untuak awak. Kalau ado baliho caleg ko rabah dek angin, Pak, apak tolong malatak managak baliak. Kabekan elok-elok. Tu bapahalo, Pak. Nyo sambia galak manungkui sajo taruih dek lah rabah. Ah, kini tarakhir lai. Nan lah jadi anggota DPR. Ndak caleg doh. Tapi nyo ka mancaleg baliak. Akalah nyo cubo jadi anggota DPR. Bupati jo bupati, nan ma nan tinggi? Wakil. Bupati jo wakil bupati. Tinggi bupati. Gubernur jo wakil gubernur, tinggi gubernur. DPR jo wakil rakyat jo anggota DPR, ma nan tinggi? Tinggi rakyat, karano nyo mawakili. Ah, jadi nan ma nan jadi anggota DPR, pikian rakyat nan lah mamiliah awak tu. Iyo kan? Ado anggota DPR nan lah jadi ko, Pak, tu di Padang, Mas, ko doh. Nyo ingin dipiliah baliak. Nyo lah anggota DPR mah. Anyo bawa lapiak tujuah guluang, nan rancak tu, nan labuak tu lapiak. Jadi, kiro ndak dapek suaro tu, nan tu campuik lah lapiak tu. Aja di tiru tu. Iko namonyo tidak, nan manjadian awak duduak tu rakyat nan mamiliah. Jadi kalau basuo rakyat ko dilapau bayia nasinyo tadi. Sesuatu yang kita dapatkan dengan jalan yang tidak baik, nanti akan berakhir tidak baik. Ambo tutuik kaji ko, apak jo ibu nan lah pai haji, ndak umrah lah. Ya kan, haji. Dalam haji itu ado wukuf. Wukuf itu artinya berhenti mengerjakan yang haram, berdiri mengerjakan yang halal. Itu arti wukuf. Ya kan? Kemudian sabar. Ko di Pariaman banyak loh orang tasawuf. Gurunyo yang terkenal sejak dulu Angku Sadiah. Iyo ndak? Tasawuf tu apo? Urang mambarasiahkan hati. Ya kan? Urang sa'i kan dimulai di Safa, Bukik Safa. Safa tu apa? Siapapun kita, pedagang, pengusaha, pejabat, muloilah usaho awak jo nan barasiah. Sa'i tu di ma nanti? Di Marwah. Ya kan, Marwah tu apa? Murwah. Kalau sesuatu kita mulai startnya dengan membersihkan pekerjaan kita dari kotoran-kotoran dunia dan mencari rezeki yang bersih, kita akan berhenti di Marwah, harga diri kita terpelihara. Cubolah Pak bayangkan kini Nabi Yusuf nan ka ditiru. Nabi Yusuf tu pernah jadi penghuni penjara, Pak. Tapi sudah masuk penjara, nyo jadi Yusuf kini banyak nan tabaliak. Jadi rajo dulu, baru masuk penjara. Banyak kini. Ya kan? Ah, kenapa hilang murwah? Karena tidak menjaga kebersihan hati dalam memulai pekerjaan. Jadi, apa yang diamanahi tugas, jan bakhianat ka tugas tu, supayo murwah awak lah baranti tajago. Kalau ndak murwah awak tu tajago, jatuah awak jatuah kapai namonyo. Samo jo kayu gadang. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguang lah doso salamo. Itu nan ka tajadi. Jo koncek-koncek ka batonggok, kalau awak ndak punyo jabatan lai. Kayu tu lah tagak. Jadi, kutiko kayu ko tagak luruih, kutiko alang-alang tu tagak tali, kana baso angin ribuik kada. Tapi, kalau pandai kito mantauan batang dengan rancak, layang-layang tu turunnyo elok nanti. Sampai nyo tambin, tabao, namonyo pulang, dopresnyo. Ya kan? Apa itu? Kebersihan hati yang derajat kita diangkat oleh Allah. Iko nan paliang lamo ambo mangaji, Bapak. Ndak ado nan salamo kan? Kalau ado nan salah ambo sampaian, ya kan? Sudah ko musti docek yo, jan pulang ndak? Nah, supayo bisa tabayia bali tanak, ya, Ji. Batambahnyo pado awak. Iko tu kan nan ka mambimbiang tu baliau tu. Lai basadio anak-anak ko, ibu-ibu muda ko, maagiah maaf ko? Lai. Dalam usia 40-an nak, tu banyak godaan. Ambo lah dapek tu dulu. Pai ngaji ka Bukittinggi tu, masuak urang padusi ka kamar tamu musajik. Ustaz, aden kanai ati tu, Ustaz. Sabitu se kecek. Pulang se Ustaz tiok ari Sabtu kamari. Ambo punyo butik banyak, di Aua ado, siko ado, sinan ado. Ustaz tak ka maagiah ambo balanjo dah. Ya kan? Anak ambo duo kuliah tadi tu. Ya kan? Kemudian di Sanawiyah ado. Tak bisa doh, Bu, anak ambo banyak. Tanayo pandidikannyo iko, cak. Kalau ambo, ambo dulu tu bisa sajo tiok malam minggu, ambo pulang sinan, kan? Indak ado pangana ambo tu. Kan ciek tu dak abih lah. Abih nyo indak ado pangganti lah. Ya kan? Nah, jadi ibu-ibu muda jagalah diri, bapak-bapak muda jaga diri, umur 40-an rawan. Kalau kita ndak dapat hidayah sesudah itu, maka sesatlah kita sampai mati. Ya kan? Jan tagak-tagak di ateh tabiang tu manunggu jatuah. Jan di tapi jurang, baiko tajun. Itu sajo nasihat Bang Gaek banyak. Kito doaan pemilu awak tu salasai se. Dapek kapalo negara nan elok, dapek gubernur nan elok, dapek bupati nan elok, dapek anggota DPR nan elok, DPR RI nan elok, DPD nan elok, di Amerika senator. Kito doa nagari ko aman. Ado yang takana ambo kecek. Ambo lah mancaliak perang saudara dulu, Pak, di Sumatera Barat. Cayia nagari ko, Pak. Induak-induak ko nan rancak-rancak diperkosa tentara. Nyo ndak murni parang tu sajo, nyo mancari kesempatan dalam. Banyak induak-induak ko lah manganduang sajo. Awak nan laki. Ha, tapi anak padusi, bagian namo Siska, siap sebelum kawin. Tu akibat parang. Ah, makonyo jan dituruikan, ado lo urang awak tu, Pak, kalau lah sudah makan, basanda jo di tokak, kok ka parang-parang urang. Parang saudara tu, cayia negara ko, Pak. Cayia. Awak rakyat tambah taniayo, bantuak kue singkang di bawah api, di ateh api. Di ateh api. Kalau kau pihak awak, jajo nan malawan. Ang pihak jajo, ang spion jajo, spionase jajo. Ah, tarjadi japuik malam sagalo macam. Hukum ndak balah. Ah, jadi doa nagari ko aman. Barano urang ka parang dalam media sosial, pakaro politik ko, jan disatoi di awak mah, apo? Caliak sajo lah. Iya kan? Nyo ndak satonyo nan batua kecek tu. Maaja tuah masiang-masiang. Ah, ciri tu tadi. Ini dia maaf, Bapak. Baik. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Mudah-mudahan kito tamu di sarugo. Amin. Ambo doakan anak-anak ambo nan mudo ko setia jo suami, setia jo istri, masuak sarugo kaduo-duonyo nanti. Amin. Dan sebagian anak kita, ndak saya larang masuk SMP, SMA, sebagian sarahlah ka pesantren, supayo jan putuih ulama. Mudah-mudahan Allah memberi kemudahan kepada negara kita. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.